Hi, good evening, guys. Aji moi video ekta vlogging banaise. Video tate jai kena sabi. Aro North East khan karne ki sabji khan aro kha lua khan kineka North East la culture khan pai. Etu khan laga video banaise. Etu para video tu apni khan miss nukuri kena sabi, especially Nagaland, Manipur khan para ahi kena Chennai te thaka manu khan karne ki ki pai, moi sob video te shoot kuri kena ase, etu para tate sabi. Aro last te age te subscriber kura nai koile morom para apni laga dada laga morom para subscribe kuri dibi. Thank you. Aro video tu sabi. Hello friends, etu North East Kitchen ase aro yate likhi kena ase Multi Kitchen ena likhi kena ase. Tu yate ki ki ase moi etu vlogging video banabole ase aro tate jai kena ki ki Naga manu laga culture pai, North East laga etu vegetables items, meat items ki ki pai etu laga vlogging video banabole ase. Etu para apni khan video skip nukuri kena sabi. Tu etia tate moi loi jai ase. Hello brother, apni laga naam ki ase? Moi laga naam Peter ase. Okay, thank you so much. And then yate ki ki pai Naga etu North East laga etu sabji khan aro ki ki? Etu te North East Multi Kitchen te sob multiple service moi khan kore. Aro home vegetable pabo, fresh meat, fresh pork bi pabo, sob available ase moi khan te na. Aro bosti laga bi food, traditional food bi, plus vegetable bi, plus bitor te restaurant bi sob ase moi khan. Acha, Chennai te kura tu moi khan multiple service kuri kena thaki ase. Acha, okay, thank you. So, apni moi ke ena ena pai ase koi kena etu khan laga items khan tu goi goi dikhai dibo. Oh, etu dikhai dibo. Etu tu mushroom na, bosti laga, jungle te para bisari kena ania laga etu bosti para ania laga. Etu bishi taste ase de, sati. Hoi, etu bishi taste ase. Dam tu kiman ase? Etu tu only 600 ase. Oh, iman cheap na? Hoi. Tate para aha tu. Aro etu bi bosti para, etu tu monkey rice koi, English para na. Okay. Monkey rice. Okay. Etu tu bosti para ania laga, North East laga. Okay, thank you. And then one more thing, etu chutu chutu kuri kena thaka tu etu ke etu tu silam koi na? Silam, silam koi. Silam. Etu chutney bi banai. Okay. Aro etu bi jinjang logo milai kena banai tu na? Bi, aro chutney logo bi banai etu khan tu na. Okay, thank you so much. And aro etu tu king chilli moi khan sob jane na. To Naga king chilli koa tu. Hoi, hoi, hoi. Etu tu bi king chilli bi ase. Hoi. Aro etu nohoi kena bi fresh bi ase. Aro etu ki ase sati? Etu tu bamboo shoot dry. Okay. Bamboo shoot dry ase de. Okay. Aro etu tu sticky rice, bosti laga gom chawal kobo. Okay, local chawal. English para tu sticky rice, sticky rice. Nagamese para tu gom chawal. Gom chawal. Bosti laga na. Oh, okay. Etu ase aro etu bamboo shoot. Etu tu Naga manu laga etu kiba banai kena na? Bamboo shoot. Okay. Etu ase. Etu naam tu kasui koi kena likhi kena ase. Etu tu bana laga manufacture kura laga. Okay, okay. Hoile bi etu tu Manipur laga para ase. Manipur laga kotha para. Aru tai laga bosti te bana laga company. Okay, thank you. Aru etu fresh bamboo shoot. Okay. Aru etu tu pickle king chilli na. Okay. Etu king chilli pickle ase de. Acha. Aru etu bi king chilli bi different different model ase. Etu bi king chilli with soya bean. Akuni na? Okay. Oh, hoi, akuni mix kura laga. Hoi, hoi. Etu ase. Aro etu wow, very interesting. Smoke pork. Wow. Etu smoke pork. Muk di pani ahi ase, oh, etu tu smoke pork ase. Okay. Ete moi khan para banai. Okay. Aro etu bi sabi, etu khan tu etu tu mustard leaf laga kiba leaf ase, mustard leaf na. Etu banai kena kala bitor te thake. Okay. Chutney bana laga. Okay. Aro etu stick ke kinaka koi? Etu tu chopstick koi to. Hoile bi eni display kura laga ase de. Okay. Etu tu bamboo shoot cup. Etu mudu bi hali kena khai thaki na? Rice beer, kiba kibi bana kena moi khan dining te bi de. Hoi, hoi, hoi. Aro etu chutney bana laga bosti te para wood laga na. Hoi, hoi. Etu chutney bana laga. Aro moi viewers khan ke kobole mon thaka tu Naga manu khan kiman yate ahi kena thaki ase. Moi khan etia Chennai te thaki ase, hoile bi city under te thaka manu khan para tu sob jani, hoile bi olop kinar te thaka khan para tu sob pai ase. Ghor te nishina hi yate sob pai ase, aro Iman dur para 3000, more than 3500 kilometer from Northeast to here, right? To yate sob pai ase, etu para apni khan yate ahi kena lobi, ki ki saman hoile bi, aro online order bi kuribo pare na? Moi khan Swiggy, Zomato, moi khan online home delivery kore. Okay, number apni koi dibi, description te moi likhi dibo hoile bi. Thik ase. Number apni number koi dibo. Hoi, etu fresh vegetable na. Okay. Etu tu mustard leaf. Mustard leaf, okay. Mustard leaf bosti para ania laga. Lai pata. Lai pata. Okay. Lai pata hoile bi ekta items. Etu tu king chili fresh. King chili fresh. Etu bi ase. Aro etu bi pumpkin na. Wow, pumpkin hoile bi etu tu chutu wala ase na? Chutu wala. Okay. Aro etu bi leaf ekta rock chutney bana laga. Oh, iman delicious hobo. Aro etu bi dhania local laga na. Dhania, okay. Etu bi, aro etu bi beans type moi khan bosti te bi ani. Okay. Aro wonderful things I have. So friends, yate etia moi sob dikhise aro etia tu video khatam kuribole ase aro sadi bidri pra ki ki dikhaise etu sob moikhan karne ase. Etu pra North East manu, Manipur khan hoile bi moikhan laga Nagamese tu jane aro Assam khan hoile bi jane aro moikhan special Naga manu khan ke aro poisa baki te judi thaka nai hoile bi Google Pay ase yate, Google Pay likhi kena ase. Yeah. Google GPay ase aro moi description te sob likhi dibo, tate pra bi pay kuribo pare. Swiggy te pra bi order kuribo pare aro Swiggy, Zomato, etu khan bi sob deliver kore moi khan online te na. Kunba toh lockdown te bi ahibole bi napare, kunba toh up and down kurine traffic bi bishi jage, time bi save. Aro aji kali ki kobo? Lockdown hua pra etu post office pra pothabole, courier kuribole bi moi khan patai. Hoi. Aro moikhan ini, apni khan tu ini daily eneka kure tu apni khan karne tu easy hobo hoile, moikhan karne tu dikdar ase na. Aro moi tu regular customer khan ke tu ani discount bi diye. Aro kunba moi khan North East manu tu moi khan bi jane finance bi problem. Kunba tu salary napai kena kora manu bi ase. Etu karne moi regular customer ke tu diu bi diye. Aro baki pra bi diye, tai khan ke na. Aro Google Pay bi kore, aro tai khan financial problem hoile bi moi tai khan karne bi para tak moi khan bi help kore. Kile karne cash na kore manu bi GPay bi kore, aro plus tai khan pra salary pa nai, etu time te eneka hobo koile bi hoi. Regular khan ke toh moi khan baki pra bi de, hoile bi tai khan bi hoi, usa pra ahi kena return bi kore de, tai khan bi bhal ase. Moi ekta message dibole mon jai ase sate. Yate special Naga manu khan, moi khan yate ahi kena thaka tu, moi khan ini poisa kamabole aro learning kuribole aro study kuribole eneka ahi thaki ase bole. Special thing, apni yate ahi kena poisa yate eneka kitchen khuli kena eneka ki ki saman bikri kura dia tu, not about that you earning money, but you save the people. Apni manu khan ke help kuri, directly, indirectly apni yate saman khan eneka dia tu, baba ama khan ke yet kura time te kha lua khan ki ki moi khan ini Naga manu laga culture aro North East laga culture sob apni pra yate ani kena punchai dia karne apni Isor pra blessing dibi. Aro moi jun video yate pra khatam kuri ase aro next time te etu pra bhal bhal sabji khan ki ki naya ahibo aro update kuri thakibo. So, thank you so much. So see you guys. We'll meet in next video. Thank you. Bye.